Fakta unik dunia. Charles Osborne. Pada umumnya, manusia mengalami cegukan hanya selama 15 menit, namun berbeda dengan pria satu ini yang menjadi pemegang rekor cegukan terlama sepanjang sejarah, yakni selama 68 tahun 11 hari. Simon Elmore. Simon Elmore adalah seorang pria yang dapat memasukkan sebanyak 400 sedotan ke dalam mulutnya hingga menjadi salah satu rekor dunia terunik. Ia melakukan hal unik tersebut pada saat tampil di acara makan Simon Show di Solingen, Bavaria, Jerman pada tanggal 6 Agustus tahun 2009. Kenneth Stone. Di Norwegia terdapat batu berbentuk seperti jamur yang terbentuk secara alami oleh angin serta ombak selama ribuan tahun.